Upacara pawiwahan majanten prasida antuk ngadungang makudang-kudang kabudayaan. Antuk ngadungang kalih kabudayaan taler prasida ngawinang pawiwahan sayan luih pakantenane. Sima wiadin budaya tradisional Bali kakantenang nenten kamargiang ring upacara pawiwahan krama Hindu Bali kémanten. Adat budaya Bali taler kaanggéan panegara tiosan sajeroning ngamargiang pawiwahan. Sakadi pawiwahan sané kamargiang putran konsul Swiss ring Bali, sané nganggén adat Bali kadungang sareng kabudayan modern. Akéh sumertin pamargin pawiwahan punika. Antuk kadungang kabudayan barat sareng timur, pamargin pawiwahan nganggén adat Bali saha resepsi antuk nganggén konsep modern. Orang tuanya orang asing namun sudah menjadi warga negara Indonesia dan beragama Hindu. Upacara pernikahan anak kami, Mahendra bersama Novita itu harus kami lakukan dengan upacara adat Bali. Ya, dan kami sudah lakukan dengan itu pula disaksikan oleh krama banjar kami, adat Lebah Badung, yang kami undang dan juga kami mintai ikut mendoakan perjalanan upacara puniki. Ring pamargin pawiwahan, makudang-kudang pasemetonan wiadin prakangge daerah ring Bali kakantenang rauh irika. Jaya.